Ladies and gentlemen, pencinta YouTube dimanapun Anda berada, this is your Rumah Emas flight attendant speaking. Sebentar lagi Anda akan menyaksikan keluarga Pok Nonon. Diharapkan untuk klik tombol subscribe dan lonceng. Kami segenap kru dari Rumah Emas yang bertugas mengucapkan terima kasih dan selamat menyaksikan. Firan, Padil. Ya, Ma. Ya, Ma. Gosoknya yang rapi, jangan kayak kemarin tuh, baju masih pada kusut. Iya. Iya, Ma. Siap. Allah, setiap hari kerja tuh begini terus. Padahal mah kan tahu kita capek baru pulang kerja di Jakarta juga. Kita cari uang buat emak, buat adik-adik, buat kita semua tuh. Nyampe rumah ada terus kerjaannya. Padahal mah tahu loh, kita tuh kan anak kandungnya. Tapi kenapa emak selalu memperlakukan kita beda ya? Tapi yang itu tuh berdua tuh dimanja, masya Allah. Iyalah bang, kita di Jakarta kan ngekos ya, hidup sendiri, nyapu sendiri, gosok sendiri, sampai kampung gosok lagi, nyapu juga, ngepel juga. Ini kerjaan Tania sama Sasa nih tiap hari nih, jadi baju banyak banget cuciannya mak. Setrikaan dari pagi nggak selesai-selesai. Aduh, mama kapan sih berhenti manjain Sasa sama Tania? Tapi gini loh, bener juga sih kata mak ya, mereka tuh kan anak yang spesial. Tapi harusnya mah nggak gitu juga ya. Maksudnya gimana ya, ngasih pengertian sama emak itu. Ya setidaknya emak juga paham lah, ngertiin kita lah. Jangan kita mulu disuruh-suruh itulah. Kita kan mau liburan juga di kampung sama emak, santai-santai. Oh iya ini, ntar malam mau sholat tarawih nggak? Sholat lah bang. Sholat? Sholat lah bang. Bajunya setrika belum? Tapi itu kalau udah gosokan selesai dulu dong. Ya udah selesai dulu deh, ntar emak marah kalau udah selesai dulu. Firan, Padil. Ya ma. Ya ma, apalagi sih ma, belum selesai ikannya ma. Pergi nang ma no, angkatin no, di atas genteng no, udah kering kali no, coba. Bang, lo aja deh bang, angkat bang, lo belum selesai nih nyetrikanya. Ini gue juga belum selesai nih. Udah apa nanti gue yang lipatin deh sekalian nyetrika. Kita lagi jadi setan. Wow. Oh, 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 oh. Yeah. Oh gue kan lo tahu gue lagi bantuin lu, ntar lo capek, lo juga ngoceh. Ma, itu si Tania sama Caca aja ma, yang suruh bantuin ma, angkat rengginang. Kita lagi inangu nih bantuin si Fadil. Lu kalau disuruh-suruh lagi lu. Adik lu lagi main, udah sana lu yang angkat nah berdua. Piran, Fadil angkat dulu toh. Bang, bang, lu aja bang. Aduh, ntar mah ngomel deh. Udah males deh kalau udah ngomel deh. Kita udah kena deh. Udah bang, bang, lu aja bang angkat bang. Ah. Udah deh, ini lo terusin ya. Ribet kalau udah mau ngomel. Taninya dibelain mulu sama Sasa. Bang Firan lagi mengambil rengginang dia. Mana dia? No. Marah-marah mulu dia dari tadi. Yo, kita cari Sasa yuk deh yuk. Ayo. Iya. Kalian kan bisa tuh ngambil itu doang, masa nggak bisa sih? Bodoh amat. Kalian tau nggak tadi abang ngapain? Bantuin Bang Fadil nyetrika. Emang gue pikirin. Kamu nggak pikirin. Kamu tau nggak nih? Aduh, capek abis dari Jakarta nyampe sini kerjanya banyak. Boknya bantuin dulu cuma gitu aja nggak bisa. Bodoh amat. Gitu mulu. Apa ya gimana tiap hari ketemu deh? Emang gue pikirin, weh. Nih, ini dong. Ini kapan tuh ya? Bener-bener. Bodoh amat. Oh, bener, pantesan tuh tetangga pada ngomel. Yang ada pada badung-badung mulu. Bodoh amat. Abang gua udah. Pokoknya berarti nggak akan ngasih gue jajan, uang jajan dah. Bodoh amat. Emang gue pikirin. Bang Fadil ya. Bang Fadil. Bang Firan jelek. Marah-marah mulu dia dari tadi. Yo. Aduh, capek banget tuh. Habis nganterin, habis nganterin tuh ngangkatin. Firan. Ya, Ma. Nih, lu anterin nih rengginang nih, mau udah goreng-goreng nih buat Pak Emon sono kemarin dia yang udah yang ngasih ketannya. Bisa. Tadi iya, anterin. Tadi rengginang udah lu angkat belum? Udah mah taruh belakang ini, saya nganter lagi. Iya sono no, lu anterin ke Pak Emon sono no. Iya deh, Mak. Eh, itu lu udah pada mandi belum? Mandi nggak? Bodoh amat. Aja deh nganterin. Ah, enggak, masuk aja. Ya udah abis itu Padil, lu abis itu tuh lu timbain, adek lu mandi no. Ya, Ma. Bisa nganterin dulu Firan. Ya, Ma. Udah rapi belum itu Padil? Apalagi Mas, kayak lagi nih, Mak. Lu cepetan sana no. Piran, anterin dulu no. Ya Ma, bentar, Gua mau sebentar. nyiapin buat buka puasa cepetan. Fadil itu lu gosoknya lama amat sih lu dari tadi. Iya, Ma. Ah, banyak banget nih. Di situ aja sih, Udah lu aja, ini belum selesai sekali lagi nih. Ah. Ya tuh lihat tuh, tuh anak lu berdua tuh. Kayak anak raja banget nih. Cepetan disuruh-suruhnya lu berdua. Iya, Ma. Iya. Ada duit aja lu, suruh-suruhnya lu. Ada nggak ya orangnya ya? Ayo, Bang Piran mau kemana? Mau ke tempat Pok Emon yang nganterin rengginang. Bagi dulu rengginangnya. Nggak boleh. Tanya bagi Setan dulu. bagi. Awas dulu deh, abang mau lewat. Bagi bang. Gini, gini. Ini bagi. Oh, itu nggak boleh punya Pok Emon, nggak boleh, nggak baik begitu. Ma. Bang Piran pelit. Tania, Sasa, itu punya Pak Emon. Nakalnya anak. Biar, coba Piran anterin Piran. Iya, Ma. Dia nih kalau udah begal nih. Gua. Wow. Ayo deh, Assalamualaikum, Pok Emon. Pok Emon. Waalaikumsalam. Siapa ya? Piran, Pok. Lah lu tong. Iya, Pok, nih disuruh nganter rengginang sama Emak. Lah emang malu kemana tong? Ada lagi bersih-bersih banyak banget kerjaan di rumah. Emang kenapa? Tahu disuruh marah-marah mulu. Lah, Banyak banget kerjaan. bilangin malu tong weh. Makasih tong, lu tahu nggak tong? Apa? Kemarin empong nganterin beras ketan no ke mak lu. Iya. Tuh adek lu yang buluk tuh berdua. Kenapa lagi dia? Ih, bikin ulah melulu. Tuh sama, tadi saya juga sama dilempar petasan sama dia. Lah empok kemarin Oh, sama bertiga. pasangin petasan sampai empok pulang. Udah empok bye-byein, nih manis boto. Pas empok pulang sampai di jalan empok dipasangin petasan lagi tuh. Jadi gini, Pok, saya minta maaf ya atas nama adik saya. Tahu sendiri kan saya berdua begitu, Pok. Lah empok kalau bukan anak empok mak lu, kalau bukan adik lu, tong, duh pegel. Tuh anak dua mending cakep ya. Udah buluk begitu dan beda banget sama lu mah cakep banget. Nggak apa-apa, Pok. Kalau saya mah anak kandungnya emak sama Padil. Gitu, jadi saya minta maaf ya, Pok ya. Iya. Ya udah dah, bilangin emak lu ya. Yaudah, oke. Makasih gitu ya. Ya, makasih, Pok ya. Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Tong. Kerjaan udah selesai. Kita juga rumah kerjaan apa lagi dari emak ya? Yeah. Dia pada ngapain lagi nih anak ya? Dari kemarin. Nah, sampo gue udah kagak ada. Lu kemarin yang pada ngainin sampo gue ya? Yang bikin rambut gue kayak itu, kayak singa. Kerjaan lu kan? Bodo amat. Heh, lu kan yang berdua kemarin yang nukar sampo gue pakai cat rumah lu kan? Warna biru. Lu ngaku nggak? Rambut gue apa yang ngejabrik begitu lu bikin? Ya Allah, lu sekarang lu kelakuan lu mau apa lagi tuh kayak begitu tuh? Hah? Lagu apaan lagi tuh? Segala apaan itu lu bawa-bawa begitu? Lu menakut-nakutin gua? Lu mau menakut-nakutin gua? Hah? Bodo amat. Ya Allah, lu nggak ada habis-habisnya lu. Gua mulu yang lu iniin lu. Ya Allah, ya ampun. Aduh. Gua sebenarnya udah capek banget. Bulan puasa ngomelin anak orang mulu. Gue tahu padahal mah dosa kalau ngomelin tuh anak orang. Ya Allah, ya Robi. Bodo amat. Ya habis kelakuan lu nya kayak begini. Ntar BH gua, ntar kelambu gua, rambut gua, apa lu bikin kayak singa kemarin. Bodo amat. Ya Allah, sekarang lu segala bau-bau rumput kayak begini, lu mau ngapain lagi? Lu mau bakar nih rumah gua? Emang gua pikirin lu kisut. Dek, kisut rambutnya subur banget, Dek. Dia beli pala di mana tuh, Dek? Au, tanya Bang. Pok Kisut, rambutnya subur, beli di mana Pok Kisut? Pakai lu nanya, kepala gua beli di mana? Tuh, otak lu beli di mana tuh? Pakai nanya-nanya lagi, kembang beli di mana juga? Mengapa lu nanyain begitu, ha? Ini sih, Bang, orang kayak kembang yang di kebun emak, Bang. Dia copet. Dek, itu kan kembang yang di kebun kita, Dek, punya emak. Ya kan tadi ngomong begitu, Bang. Kita copotin yuk. Ayo, Bang, kita ambil lagi. Weh, ini ya, ini ya. Weh, Apaan sih lu? Ini kembang gua udah Si Kisut. Ini kembang magua. Kembang magua Kisut. Ini kembang magua. Udah dapet deh. Ayo deh. Ya Allah, rambut gua udah cakep-cakep, jadi kayak singa lagi aja begini aja bikin. Aduh, aduh. Ya Allah, napas gua kayak Senin Kemis rasanya ini begini. Aduh, dasar nganen sama anak setengah tiang yang begitu emang. Ya Allah, konde gua jadi kayak begini. Gua pengen mau ngapain lagi nih rambut gua ya kalau begini ya. Aduh, ada yang bisa dandanin lagi nggak ini rambut kayak gue ya? Aduh, gue capek amat ngurusin anak kayak begitu ya. Mbak, ini puasa. Ayo berdoa dulu, berdoa. Ayo Tania, Salsa berdoa dulu. Yuk. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma. Rizkika afqartu birahmatika ya arhamar rahimin. Amin. Abang mau itu bang. Apa sih? Bang kayak pucuk dulu bang. Oh iya, bukan sama yang manis-manis dulu kali mah. Yang manis-manis dan. Makasih mak. Makasih mak. Makasih teh pucuk. Iya. Enak kuahnya sini bang. Enak kuahnya. Itu kan ditaruh freezer. Teh pucuk tuh mau ditaruh freezer, mau diapapun tetap enak, tetap seger. Oh, pantesan ini. Kecepatan ini minum. Sana tuh. Manis ya mak, kayak abang. Ya udah gitu. Enak loh. Ya mak, ya mama. Ini sayur sopnya nih, Vira. Ada sayur sop siapa yang mau? Bang, ada kuahnya bang. Ini aja. Ini. Lagi. Iya, dia mah. Kan sama aja nih makanannya.